Whai muri iho i ngā whiriwhiringa e ono tau neke atu e haere ana, kua tāia e ngā iwi o Taranaki ngā pūingoa matua ki runga ki te ruruku pūtake rongo, arā, ki te puka whakaaetanga paremata tōpū mō Taranaki maunga. I whakanuia te otinga motuhake nei ki tētahi huihuinga ōkawa i pōī atu ai ko ngā rangatira o Taranaki, ko ngā māngai Karauna anō hoki, e takoto ai tētahi ara hou ki tua mō te maunga tītōhea. Kāti e tū takarerewa mai ana i Aotearoa marae i Taranaki tonu, ko tā mātau karere take tōrangapū ko Te Ōkiwa McLean. Te Ōkiwa, he pēhea nei te motuhake o ngā hua o te rā nei e hoa? Steph, Kātahi nei te motuhake me te motuhenga o tēnei rā kaua ki te taueke maunga e tū mai nei i muri ahau nei, engari hoki mō ngā uri whakaheke i whakaeke atu rā ki runga o Aotearoa pā i tēnei rā. Tōna 100, tōna hia rau tāngata i whakaeke atu ki runga ki a ia, ahakoa e ā, e kaikapua ana te mounga i tēnei wā, inā kē te atamai o tana whakakite mai i a ia anō i tēnei te rangi whakahirahira, te rā e tuku atu ai i te mana whakahaere ōna ki te, ki ngā ringa o te iwi. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. Whakaata mai ana te tipuna mounga i te manatanga ōna hei tipua. Hei tangata. Ko te mana o ngā maunga, nē? Ana, kua mana ngā maunga i raro i ngā whakaritenga, ā, ka tāmokotia i te rangi nei. Tae mātotoru ana te mahi a te tangata ki Aotearoa pā ki te rā whakanui ki te rā tuku i te taueke mounga. Koni atu i te ono tau te kāhui o te ruruku pūtake rongo e whakawhiti kōrero ana kia eke ai tēnei tūtohinga I waenga i ngā iwi e waru o Taranaki me te Karauna. He whakamānawa, he whakapāha i te Karauna. It is genuinely my privilege to be back here at home on behalf of the Crown on this significant day. This is huge, it's huge for the Crown, but as someone who grew up in Taranaki and knowing the importance of the maunga, and its spiritual connection to all of us, yeah, it's hard not to be affected by it. Kua puāwai mai hoki te tōpuni kōkōrangi ka riro mā rātou ngā whakahaere ki te mounga me ōna roherohenga. Ka kāwanaruatia e te iwi me te Karauna. Ā, ko tāku ki a koutou, i rongo i te pao, i te poi, i te kōrero, i te mamae hoki. Ko rongo. It makes me so proud to see that, for the first time, our nation will have a national park with a full te reo Māori name, Te Papakura o Taranaki. Ehara i te mahi hei māngai mō te Karauna, he māngai mō te iwi. Ko te mahi o taua tōpuni, ko te reo, ā, me ngā ringaringa me te kanohi o ngā maunga. Ko te kāwanaruatanga tētahi kaupapa kua kaha kōrero nuitia, kua kaha whakahēngia hoki e te tokomaha tāngata i ēnei rā nei. Ko te whakahau o te iwi nei, kei wehi te motu whānui i tēnei tūtohinga. Anei, he tauira tēnei, ā, ehara tēnei i te mea weriweri, ehara tēnei i te mea uaua. Ko te āhua ko te, ko ngā kawenata kei roto, kātahi anō ka hainatia. Kei roto i ēnā kawenata, ā, te, te hiahia o ngā iwi me te whakaaetanga o te kāwanatanga kia mahi ngātahi hei oranga, ā, hei painga mō te tupuna maunga. He rā hou hei whakamaunga kanohi e mau ai te rongo.